Leishiya Tangkhulnaobing, nathum saikorali The Talk with Sorinthan Haorei wui kathar episode hili welcome sāluishitda leiya. Kala aja episode hi mahaophokranglakha rimeikapta nathum saikorali Happy Valentine's Day wish sāda leiya. Aja zimiksho hi leikashiwui zimikshona. Ithum okathuili leileilaga, ithum yaron ngalāwui leikashi, ithum preigahārwui leikashi, leikashi ayur kachungkha leida lei. Aja hi ithum okathui ahupvali leida khaleibingna leikashiwui zimiksho da mayonda lei. Chieina aja hi special sālāk kahaiya, kala leishilāk kahaiya episode akha khuikākida leileiya. Ithum Tangkhulnao akha sāda ithumwui leikashiwui la standard hi, leikashiwui level hi kathāda leilei, situation hi kathāda leilei khala kaji hi ithum aja teomeikha discuss sākhavai sāra. Ithumna teomeikha, ithum apamli mayonda khalei kachungkha hi Valentine's Day khamayon hi yaron ngalāna khamayon thāda theiya. Ithum yaron ngalāmangwui zimiksho thāda khuikahai thādala theiya. Chieina ajava kaikha ngaina ithum leikashiwui discussion hiva ajava khararnaobingna, preigahārbingna, āwo eina āyina khararchan sāngarumkhavai sāra. Ithum leikashi kaji hi yaron ngalāmangwui maningmana, kha preigahārwui leikashi kaji hila important sālāk kahaiya akhana da shānkhuiya. Chieina chiwui shānkakhui chiwui alungli ithumna aja interesting sālāk kahaiya chānphai akha khuikākhavai sāra. Ithum preigahārwui lungli leikashi hi kathāda leimameili, kathākha mathāsangpaira, leikashi hi kayākha kanna, kala yaron ngalābingwui leishi leishat leida khalei hi ithum khararnaobingna kathāda theikhuili, kathākha mathāmeira, kathākha ithum leikashi hi mathāsangpaira, leikashi hi kathāda serious sāmeida ithum khuilaga sāpai kaji chi ithum teomeikha chānphai sāngarumkhavai sāsa. Chieina aja special sālāk eina guest mati rāngarummihaida leiya. Ina introduce sāmira, kala ithumwui chānphai hi maron maronda zatvākhavai sāsa. Rimeikapta ina iwui yāshongli pamda khalei āwo eina āyili introduce sāmika, āwo Ringkahao Keishing kala āyi Mayaola Keishing. Anina Hangkaowui einana, aja anili show hili special sālāk eina welcome sākhuida lei, welcome sāda lei. Āwo eina āyi nanili kachungkha ningshiya, show hili rāzangkhamiwui vang. Kala kakhane sāda, amei Joy Muinao kala achon Hirawan Muinao. Anina Ngaingawui einana, anila preigahārna, āwo eina āyila preigahārna. Chieina aja hi couples bingwui show akha ngasāra. Na achon eina ameila kachungkha ningshira, show hili rāzangmida khaleiwui vang. Aja ithumna discussion hi alung zangvākhavai sāusa, rimeikapta ina āwo eina āyili, āwo eina haophokhaosa. Kashikha khararchan hi sāpaimeikhavai, ina kathei kashāli, nani shimpanlaga achon thangcham hi January 24 li 50 years kashungkahaiwui Golden Jubilee Anniversary mayonhaira da shāi theiya. Rimeikapta congratulate sāngai. Ithum okathuili rāokthuilaga preigahār sāda zingkum 50 okthui, shimpan khangarum hi ithum kachungkhawui vangva kakhao akha ngasāi, kala hi Varewui sokmidala shānkhui. Chieina naniwui khararchan hi teomeikha kha theikhuingai, ithum yang, ithum ishi ithum zangzang kala yangda khaleibing zangzanglaga, nani kathāda samphanglaga, kathāda leishilaga, kathāda shimpan khala yang chi, āwo eina āyina teomei kharipta kha hāngmila. Ina ri hao yu. I hi, ini leikashi atam, leikashi atam chi zingkum 30 kākahaina. O 30 lāngda zatkahaina. Da i seihā sāi. Vare nana iwui rasa pharan atam rāhaoda. Nawui khamayā, nawui kachithei, nawui chitsakhami, ini changai da ina kapo tharan, chiwui atam chi revival atam sāsai. Oh. Revival atam sāhaoda ithum hi khukhuli camp rumvālaga khikha revival kasai. Da chiwui atamli shipāva hi zangsai. Da iwui ningli yanglaga, iwui ningli rākazak kasā khavaina kakasakra da phaninga. A khanganuinaona i khararli rāra dala iya maphaningsāmana. Kha iwui ningkachāng athishurda, ali seihā sāmamānda, kasā khavali seihā sāmamānda khangahān tharan, iwui nuina fate, chilāka anala. Chieina, hai rasa pa hai rasa. Okay. Suikhui kahaila. Okay. Rasa pa hai rasa. Khikha mathāmarasa kajina, chieina ai thālala. Ayina zingkum kayā zatsā do chi atamli, nana zingkum atam chili. Chishat haokaphok. Thāda chishat haokaphok, okay. Chieina thāda shaphaira kajina la. Okay, India wui ain athishurda va chi shimpanpai kahaina. Okay. Chieina, anala, ashi, iwui atungli shāchei leida. Ashi kharar, shāchei kharar, ara mawon sāthuihaira. Ali sāyangda. Da ana awui shongla kateokha kapung jida. Oh. Khararchan chi chang. Okay. Chieina ina, ai, nali namphu eina ina zathaosa, hithāsa, machimara. Kasā akha na mayāda, iniwui rasinna jiakha, ina shimkhurli zangra. Miva ngalā hāngsang ngavāmu. Iya ngalā hāngsangla mavāmu. Ina direct, shimkhurli ina direct zangkahaina. Oh. Shimkhurli. Okay. Chieina. Mayarshokda leiya wo. Mayarshok mayangwui chi. Nali hāngnaorala jida, iya ina direct vālaga, ngalā hāngsangwui tuila maleilala, ina hāngkahai. Chieina, ishāchei kharar hinala, ningli kateo taosai, maram pava aruihonwui atamwui athishurda, ala steady makasā masāpaimada. Ai thāla samphangluinaosa jihaoda, chi tanghailaga, chithāda zatda leimunglaga, arui thāla revival wui, khukhuli, iri preaching khavāwui, khikha meeting hi leichinghaida, thāda chili asamphang. O chithā, da chieina, nganai mamān. Okay. Nganai mamānlaga, ara shimshongla, kakhane khavāliva, khamayāwui mikahaina. Oh. Da, nathumna phāra jiakha, kha Vareli seihā sāmicho, chi papamma. Ashi, ishāwo ishāyila, ishānila, khararnaona chila, aramli, thāda church li ngavāplāk kahai mi ngasāhaoda. Okay. Khikha mahānglāmana. Phāra kaji chi, ai thāda nathumna sālu jihaida, achi rili, mi khamayā chi mikahai, mi achi rinala, khikha tao maleila, iniwui leikashi chili mayāmihao. Oh. Oh, mayāmihao. Okay. Eina chiwui atamlila khamayāla mayāngai jiakha. Yaothuishokha ava thuihao. Achi rin leikashi thāda, achi rin ini pa. Achi rin kharar ini pa khararchan sāpam. Ava ne khayākhaira ngani saida. Khayākhaida shokhaira. Iwui nala hāngshat kajila. Nana khararnaoli vāleira kaji hiya da. Kha iwui ningli chukhamaja khalei jila. Khararnaoli vākhalei mayarnaona rarkhamei hiya ko iwui vang sui sāmei. Okay. Katonga khalei ya. Mayarnaona rarmeiakha ning hakmei. Ipana nganuikhamei pa hina iwui kaphaning shungmeiki chithāya ili. Ithumva mirin ringphālāk eina okthui kharā mi maningmada, thāda khararnaoli rikasā pa hi iwui ningli chingri kahai samphangra kajiwui. Oh, okay. Ning pa chi, chi iwui ningli chi haklāk eina leihaokida iya kasā khavāli seihā sāya. Avā Varena nana mayākhami mayarnao chi iwui vang mirinwui vangna jiakha, nana mayākhamina jiakha, alila ilila ning ngarai kaja chi milu kajiwui seihā kasā ning chi chi leingasaklaga, ini khani chi chithāda mei, shimkhurli hānglaga, shimkhurnala ringphālāk eina mayāmida makakham samphang khangasakna. Oh. Chithāya. Nani khararchan hi leishilākda lei, kala khamataiya khanava khaninina, Varivarali seihā sālaga pokhui chi. Chi, thai. Khamataiya sāda theikhui. Chieina iya shim kapan tharanli, aruila naoshinaobingli chi kahāngna. Shimpanra jiakha rimeithuida Varivarali horsanglu. Varivarali rida nawui chitheilu. Ichicha khalattawui ning eina rasa maphālu jina. Aruihon rasa kaphā hi apong kachungkha eina wukkhanang lei. Jihaokida iya, nashāwui ini khaniwui vang, ala ila thāda kasā khavāli khangavap chisei, khangachee chisei. Masātheilala, mashitsangtheilala, kasā khavāli thāda shitsanglāk eina seihā sālaga, ya, Varivara nana khamayā mirin chi milu. Preigahar kashikmang rasāki kajila, rasa sālapai, kasāngkha rasa sālapai. Kakhanang phungrumki kaji chi preigahar hi sāhaomo, mirinli. Jihaokida shimkhur chiholaga preigahar sāki kajiwui alung hili, preiva china, gahar china, ning machāthura jiakha, iniwui leikashi, kashi khamangwui mayarali leikashi, ngalāvali leikashi, kashi khamangwui leikashi chiva aremma sākahaina. Chiwui vang eina ini mirin chukta, karan khakla nana mirin khami chi, chili ini khani leikashi eina vāshung chaoda rikasā hi sākhavai da, chiwui vang seihā sālāk ko. Oh, okay. Chithāda. Ayarwui, na 18 zatphok nanai leisai chi. Awo 30 plus nda chi atam chi. Age gap hi chung leilei wo. Chithāi. Awona first rākhangahān hi rākahui chi. Nawui first impression da theikhala awo hi mayarla mamathākhala wo. Aruila mayar shoklai pamda lei. Iva ngachāli iwui ningchukli i nganuilala ina athang rida kahāng thāda. Mirin ringphālāk eina kharā maningthukida azaklila mayangmana. Okay. Iwui mirin chi chang. Iva, iwui gahar sāki kaji pa hiva azak mamathāla quality. Awuili quality khi leikhala kaji pa chi iwui rimeithuida iwui ningchukli i chiwui vang seihā sāya. Maram pava lanlila mayangmana. Kha awui quality hi khikhala kaji tharanli nashāwo hi zangkhamang mi masāsāma. Meikhali mashaima, pua mashaithu, mayarnao hiva iwui theikhuili. Mayarnao hiva zam mamanglala meikhali shaisā ko. Meikhali mashaila pua shaisā ko. Pua mashailala aruiwui thāda flask kathā ngareosā. Apong katongkhali kasai khakhayang tharanli akhala masākachi chi nashāwo sāsāhaida. Iwui ningli awui azakla i mayangmana. Khamathā khamathā sāda lei, khamathā. Ai, thāda awui azak khamathā sākashi pa shong chiva, ya, thāda runglāk eina kahāngna. Athang achon hāngda nani Mister and Miss sāsai da. Mathālāk kahaila maningmara, kha thālala Varivarana lungshanda. Okay, okay. Iniwui ningli chākhangasak chi khaleiwui vang. Kala kasā pali iniwui kachiham chi ungshung khangasak vang ningshiya. Mai chithā chi. Okay, ningshi, ringphai naniwui khararchan hi nganā chi ithumla. Ara naniwui chi kahaolāk eina thuihaira hi. Ningshi ina achon eina amaila ara, awui eina awui khararchan nganālaga ithum vang emotional la chungkha sāngasakda lei, leishilāk kahai khararchan sāda lei. Amei Joyna achon Hirali kathāda huikhui nani kathā leishiphokla chi, teo khararchan theingai wo. Maji ina first hāngpa. Cho, cho, kathāda rāhuikhala. Ladies first. Cho. Ini hi rida thāda kaikhava nganuilawui eina theikalaga thāda ungshungvai ya. Ini hi matheingaroklākmana. Oh. Nganuilaga matheingaroklāk. Ina kha ina Bible tamzat leilaga, ina Varivarali seihā sāya. I first year katam atamli ithumwui senior bingna, cho, nathumwui prayer request point hāngshoklu jiakha, unspoken prayer request leilei or iwui thāda khangathuma request hi vang seihā sāmilu da athum chi hāngro kajila. Thāda, chieina ina iwui wuklungli phaninga. Nganuilāk haokada, mahāngshokrarmana athum mangāli kha iwui khangathuma wuklungli ina. Varivara iva nawui mangāli marānao sāhaokada iva Varivarali katheiya mayarnao chi i ningchāng ko chi hi i Bible tamzat khaleo leilei i seihā sākhuihaina. Chithāda seihā sāya, every Sunday hi khi ngathum sāra Sunday hi i, iwui life partner wui vang i seihā sāphokhaira. I Bible tamphok leoda. Chieina zingkum kayākha zat? I, zat chi atam chi atamli zingkum 11. 11 kathā vang seihā sāphokhaina. Sāphokhaina. Okay, okay. Chithāda sālaga, chithāda sārālaga Sunday kajida chithāda sāakha, iwui right person chi, mi kachungkhanala leishi pampam kha iwui right person chi i makapangkhui theirila pamsāya kajila. Kha 2001 li samkaphang ko ini hi. Chieina Ngarumphungli, Ngarumphung. 2002. 2002. Yes, 2002 li mashunga. Mayarnaola first time date mashunga. Ma, 2002 li ini samphanga ya. Okay. Ina ali samkaphang chi, ina chi hānghao. Ali i first samkaphang chi, ina yanglaga a hi yaron mathāna iwui vang va. Okay. Ya, yaron mathāna da theiya a hi. Ina first samkaphang atamli. Laga, thālala i, ina. Thālala. Ai. Mathā mathāi kha, yaron mathālāk eina theiya kha, i ngalāngda ali, to, hipa hiya, thisangna phungai, iwui vang da mamachukna jila. Okay. Oh, yaron mathālai a hi. Da va phaningai riya. Kha i a khipākhala matheimada, i ngalāngda iwui ning chi i ali manim ko. Chithāda sālaga ara, chi atamli ava Varivarali matheirangsai, jire. Okay. Vareshi akha sāsālala. Da ini chithāda ngasom maman, ngasom mamanlaga, ina na. Nani khipāna first ngahānra khala? Approach sāra to. Achonna sāra ka, amei sāra? Ana. Okay, okay, okay. Ina hāngla da. Okay. Ma. Ini khani hi, chi atam chili ojā sāda thuisāsāna, ojā sākhangarokli theikhangarok. Okay, okay, okay. Boarding akhawui, same boarding akhawui, school wui boarding na, chiwuili ina mayarnaowui warden sāsāsāna. Kala nashinaowui warden kathar sāda kharā sāna chi. Chili samphangda. Da, iva, aruiva, awo Ringkahaolong, aruiva ani, kala athumwui thāda. Iva seihāva masāsāmana. Ijipava iva chi atamli iva shitkasangnao akha mangasāsāmana. Iva, okay, thāda, just nominal Christian jihaolu chang, mingmai na Vareshi thāda sāsai, chieina thāda chi seihā kasā chiva maleimana iva. Kha thāda Varewui lumashan khami manga eina jihaolu chang, thāda azak khamathā, azam khamathā, preiva samphanghaira. I langmeida iva chiwui atamli thāda ngalā khuihaora kajiwui ning hila maleimada. Thāda chiwui ning chili marāzangpapam chi. I chi around zingkum magada khani kathum sāsāmara. Ya, thāda nganuilāk eina i ojā sāphok haina wa. Thāda ini khaniva firstly chi warden ana shanao warden ina mayarnaowui warden da sālaga ini khani chi boarding akhawui chang, thāda pamphangrum kala ojā sāphangrum. Ini same, ya, dining table li phazāngarum china ishi, thāda dining hall chi ngarumhaowa da chang. Chikathāwui eina thāda ini khani khararchan sāmamān, thāda khila sāla theimashuna, ngasotnao sāri. Oh. Chieina firstly, thāda ina ali propose sākhikha, chikathā maleilākla, thāda zingkum akha chi, mashina thāda onthuihaina wa ini khani chi. Kha naoda thāda ina, naolāk eina kakhane kum chi haida yang, i malai kha propose sānao, ina propose sāri, propose pava. Okay, okay. Langda miaola. Ai, ina chili hānghaoki ya. Chieina, ai, chithāda khikha sārālaga, ina khayang atamli, a hi, lairikla themlāk kahai mi akha sāi ya. Ina yanglaga, ali, oh, thāda awui quality khalei chi, ina yang, quality khalei mang maningla, naoshinaobingli leikashi chi theilaga, yo, mipa hi, Varivarali katheiya mi sāsāsi kajiva. Kayākha phāmeira khalei chi hi, i thāda phaninghaoda. Chieina, Varivara, iwui ngasotnaopa hili sāpaiakha, nali kathei mi ngasāngasakmilu jipa hi i seihā sāi. Awui vang ya. Thāda seihā sāi, chithāda seihā sāmamānlaga, khararchanna sāmamānlaga, thang zimiksho akha, ithumna hili devotion khui jiakha next to ithumwui room chili a lairik kapāna apa. Devotion chili, naoshinaoli khuikhami sāda mazangmana, devotion chili ya. Eina thangkha ina awui room li kākha diary kāyanga awui diary li. Chieina diary li kākhayang atam tharan, ana Mark wui, Mark 8 wui 36 chi ana quote sāsai ya. Chieina ina chila naoshinaobingli athumli thāda share sākahai topic akhana ya. Chieina ina chila kākhayangna ya. A hi bangla theingai. Ka John na arui Bible text chi chi ina hāngmi. Ya, memory sharp sālei. Ina hāngmi. Chipa chi ina mamalailākna. Awuli kapi sā. Mi akhana okathui katong katong khuilaga akhalatta shimānhai khi thong zālei khalei chipa chi ina ali share sāchonna. Chiakha shimānhaida ali. Ana naoshinaobingli lairik tammida khalei chi wholehearted sānaiya. Miva tuition khuimida khalei kaikhava pung akha khuimi kathāda akha. Kahai thāda kathemnao kaikhava sāda lei ko. Kha ina ali khayang atam tharan mashimānmana, ngayā pung chiko eina tangda pāki jilala, pung tharāda khalala thāda sāmikashapna. Laga wholehearted sāna, kathemla themna, ina awui tong chi yang, quality chi yangakha, as nao hiya shimānna phungai, Varivarali katheiya mi ngasāngasakngai phungai da. Zingkum akha ila seihā sālāka awui vang. Okay. Thāda chālaga ngasorāman, sorāman kachangda ana ili, laga thang zimiksho akha ini ngayā shongpong peka ini hi hāngngai. Na kachikathā yaronao ningchāng, mi yaronaopa chili quality kathum, thāda kachungkha leiya kha quality kathum khalei ili kha hāngmilu da hāngda ana ili. Chieina iva, sir ili hānglu jiakha iva first sāda mipa chi Varivarali katheiya mi sāra, ina ningkachāngnao, yaronaopa chi. Kakhane sāda i lairik mathemthuda, ili teothemmei phungra a. Chieina kakathumali, yaron khamathā. I kashāng kathem, chi theiya chi maleilākmana kha, thāda chiva ini thāda semkhuira, i chi ningchāngngai da ina ali hānga ya. Chieina ala sāda, oh, phai, da pamhaira ya. Chiakha next year, zingkum mathā chi ana ili sāda. I save, firstly ana, Hirawan i save sāhaira kho da hānga. Chiwui atam sir kaho chi, aruila sir kaho chi. Ma, chiwui vangla da phaning chi china. Chiwui eina haophok kahai china. Any khararchan list chiva lākda lei. Phālāk leilakha khamataiya pana va. Achonna amei vang seihā sāmipa chi. Very inspiring chipa chi. Ithumli chi pak malei chithāi. Kachichāwui vang, example sāda iwui vang khipā khalei chi seihā sāmang chi tangailakha awui vang chi cham sāmi chithāi china, khamathā otsak akhana da khui. Achon, in short, short sālāk eina, nawui vang leikashi hi khikhala? Leikashi chi khikhala jiakha hāngmilu. Chithāda chi chai, thāda iwui theikhuili va, thāda leikashi hiva khikhala jiakha, iwui vang va, iniwui vang, ina ali leikashiwui lungli. Okay. A hi khipākhala kaji, thāda awui khamathā kachungkha leiya, zakshi kayākha leiya, ya, kathādala thāda ina leishikashappa chili, leishi, thāda chili, leishikashap chili, leikashina jira. Okay, okay, amei nawui vangva leikashi hi khi? Mai ana kahāng chi thāda iva ila mayāngai chang leikashi hiva, iwui shong eina hānglu jiakha ma, ithumna okathuili definition tarākha thāda, hey, yang kathāla iwui shong eina leikashi hi. Thāda mi akhana mi akhali, thāda kathei, phap katāwui lungli leida khalei connection pa chi, chili leikashina jira wa iva. Okay, okay, ningshi. Ina ali theimamān chang, ana ili theimamānlaga, chiwui lung chili ina ali khipākhala, kaji theimamān kajiwui lungli thāda leida khalei relation pa, connection chi chili leikashina jira iva. Okay, okay. Teomeikha nganuida khalei preigaharwui leikashi definition chi china. Ayen awula theingai wa, ayen nawui vang leikashi hi khina da theikhui do. Iva ili hānglu jiakha leikashi kaji hiva preigaharwui alungli. Ina ali leikashi. Apong akhali, ana ili leikashi kaji, leikashi hi pangshapna da khuingai. Okay. Leikashi hi pangshapna da khuingai. Leikashi maleiakha ot katongkhali masārar. Kha leikashi khaleiwui vang eina, ina sāki kaji chili ana makhamna, leikashi chi pangshap eina. Ana hi kaji chili ina makhamngaimana. Kha makhamngaimana kaji chi zakshi shong pa maningla khamathāwui shong sāki kaji chili. Kachikathā mi preigaharwui alunglila, leikashi maleingarokakha akhana akha sāki kaji tharanli kakham hi rāiwo. Ithum khongnai society la kachungkha theiya. Ithum tholanawui atamlila kachungkha theiya. Kha leikashi leikhangarok hi eina ot katongkhali ungshung khangasak hi pangshapna da khuiya. Awo nawui vangva kathā, leikashi, ayinva leikashi pangshapna jira, nawuiva leikashi kathāda theikhui do. Ila thāda hāngpapamra, leikashi hina pangshapna kaji hi. Leikashi makazangakha saikora chi aremawui aremana kaji hi hāngra. Kaja leikashi hina ot katongali success sāi. Leikashi hina katongali ungshunga, vāshunga. Kha leikashi mazangakha saikora chi aremana da hāngra ya. Okay, okay. Chieina leikashi hi leingasakphalungra, leikashina riphalungra, leikashi mazangla ini leishi da kahāng chiva aremana da khuingaiva. Okay, ma. Chieina aruiwui vang, arui changwui vang leishiya jilaga, arama malaihaiakha khi sāpaira. Kha mamalaiki kaji leikashi chiva, khanao eina tangda, mirin eina tangda, iwuina, a chi iwuina, i chi awuina da, horsang chao kahaiwui leikashi chi khalei tharan. Okay. Sāsā sāra, okay, sāi da khui. Leishingaroklāk eina theila ningshi titi. Chieina ringphā, chiwui vangla kahola ko aja hi. Ina yangrālaga leishilāk eina katheiya couple ngasāhaokida ila chiwui vang eina, khayākashi eina, leishi eina kahola kahona aja hi. Tamkhuipai kachungkha zangda lei chieina, ina awui eina ili ngahānngai khanava, nanina shimpan rāda zingkum 50 kahaira kha issue society hili. Kachungkha hi chi masārar chithei. Shimpan haira da panhailaga pāngkahai kachungkha thei. Shimpan hailaga maleishingarokla, rot khamarat kashok, khangma khangashao kashok, preivali gaharana kashao, kakasham, thāda rot khamarat kachungkha shaiwo. Laga shimkhur zangakha pāngmi khangarok hi, hikathā rot khamarat khararchan hina ithum khanuithotbingli kachungkha shimpankida khaleibingla ngachingasakwo. Ara shimpanlaga iwui mirin hi ngacheikida khalei hi da machukvālaga khangachee katharing kachungkha leiakha yaron ngalā kaikhabing hi shim makapanla kachungkha thei. Chieina leikashi hina arui teomeikha hānghaira, nanina preigaharli kayākha kathā khalei jiakha, kayākha kannalākla leikashi khalei hi, arui yaron ngalāwuili, I mean, preigaharwuili. Ara, ishi Tangkhul makhaning, matailāk Western society liva, shim kapan kaji hi contract wui mong eina, nao leikhavai vangmang, kaji maila phaninglaga, preigaharla mangasopam chila kachungkha leipamma, kha ishi Tangkhul society wui context li, leikashi hi, preigaharwuili kayākha important sākhala, kala hina ithumwui rot maratda khalei, divorce sālaga leida khalei, hikathā hi kathāda kankhuipai, kala hi leikashi makhaleiwui vang lāk chi chi, chi katheingai, awon nana kahāngmihaolu laga ayina machānsangmilu. Athang hāngla, leikashi hi mazangakha saikora aremawui aremana kaji hi. Hina ithum saikorali ichichāwui ningphungli leishi chi phāra. Kha aruihon ithum khanuithotbingna arui leishilaga arama maleishimara. Arama leishilaga mirinwui vang masāmara kaji kachungkha zangda lei. Chieina khamataiya akhana ithumwui hili makaphāmeithui kaja khamang kazā, chira iya, ari kashai, Hina ithumwui dharma ringlila, phasā ringlila, sātsalāk kahaiya pheikar akhana da khuida ya. Mangachālaga leikashi a chiva athāna hāngla, aremawui aremana da, chi leikashi mashungla, o mashungla. Chieina ana ning mathingda, mamang machāla, leishiakha, leikashi chipa chiva, ashungva chidala. Athang Ishwarna hāngla, seihā kasā mi khangarok chila, leikashiwui pangshap eina sāmi kashapna da. Leikashi mazangakha, seihā sāmi shapki kaji mazang. Chieina, rārāda khalei khanuithotbingli i hithāda hāngngai, mamang machālu. Ithumli Kasā Akhavana okathuili chihorā kahaiva, mangachālaga okathuili chihorāmana. Kha iwuina nathumli leikashi thāda, nathum akha eina akha leishilu kaji hi hāngthihaokida, hānglaga ithumli nganākāhaokida, mamanglu kaji shong hi eina mirin ngasāsa kaji hi hāng. Okay, okay. Thālāk kahai point ne awo. Ainanla, teomeikha mention sā, aili na mention sāngasakngai akhana, preikhara kasāda, nathum awo naniwuilila ups and downs kachungkha leileira, ringkaphā ringkashi. Chieina hiwui alung hili leikashi hina kayākha kannada, kayākha leikashi hina kathāda kanmi do, struggles leida khalei hili chila katheingai thai. Mai, okathui akha sāthuihaokida chānjam tuili lanwui apongli khavāt tharanli preikharawui alunglila wukkhanangla leiya. Apong akhali ithum thingthum luivāda khaleibing, awona office kakā mata, iva luivā kaji kazā mi akha sāthuihaokida yangkachot tharanli, khung chi tharanli, mung katā, naongarāwui eina mung katā kathā khalei tharanli, leikashi kahopa chila hunakhali khamalai thāda leilaga malung kavātla lei. Kha chithā sālala phaningkhui kajipana khikhala jiakha preigaharwui aman kasakwui maphaningkhui sāpai. Gahara chili ina malung vātlaga china ot katonga ungshungki kaji maning. Chiwui vang leikashipa china cover sālaga, kathāda sākha hithāda phārakhala kaji shongpa chi khangarān apong akha. Kakhaneli leikashi khaleiwui vang eina, i leikashi khaleiwui vang eina, iniwui ngachaili Varivarana lungshanda inili nao chiyākha khami hi, hi leikashi. Leikashi ngarumsang khami, khamatai akha sāngasaka. Naongarā maleisāsi kajiva leikashi thāda ngapat kahaila leisālapai. Kha iniwui mirinli Varivarana lungshanda, naongarā hiyākha shanao mayarnao hiyākha khami hi phaninglaga, Kasā Akhava lukhamashan chi ini khanili leilāka chang kaji phaningkhuilaga, leikashi mataimei. Kala leikashi khaleiwui ot mangā katongkhali matai kasang. Leikashi khaleiwui vang eina ot mangā katongkha, shimkhurwui lansinwui apongli ranu, otsak ayayavali, nao khanganaolila paikhamei, ringphākhamei, jiakhava, preigahar chi leishingarok haiakha, leikashi kahowui, athang ina rida kahāng thāda, leikashiwui pangshap hi haklāka. Ot katongkhali, naongarāwui shong, mavākashung mungkashungli, iniwui mavākashung mungkashungli, leikashiwui ningli, chi zangngai khareoda, leikashi kaho hina cover sālaga, ot katongkhali, pung phākhangasak kaji hi leikashiwui eina kharāna da khuiya iva. Ini khani mirinliva, pāksāda, kharar khangarokla pangda maleimanei. Kha marao kakhali, mikumo akha sāda. Aja naowui school fees atam chitharanli nao chishat. Iniwui nao hi nao chishatnei. Nao chishat hi private school katonga kakānei. Atam chitharanli, mai, thāda treasury hi garina phungsāhaoda, mungkapai, mavākapai situation sākashiwui alungli mungkapai tharanli, school fees khavāt chi, chiwui atamli, yoda kathaoki kaji khala kajiwui wukkhanangwui malung khavāt, khangavāt chi maningla, ini khani malung vāt khangarok apongli pangda maleimana ko. Hi iwui eina kakashung maningla, nashāwuili iva, i kachungkha ningshi, iwui gahar kathā hi mayarnao shākhali jira, shākhali tharā masamphangrarmara. Marampava, khamang kazā, athang ina hānghaola, khikha mayarnaona sāphungki kaji akhala masāthuda, ot katongkhali, thāda, ya, mungkashung chili da thākha kathāra da khangachamli, ngacham kapai mi sāhao. Kala, Ana rarmei kachang e, preiva hi ngazanmei e, shanao ngazanmei e, da khuilaga ot katongkhali nao thādala khuihao. Preivana da mang kakhui maningla nao thādala khuilaga kasā sāthuihaokida. Leikashiwui pangshap chi hina kajiwui eina ini zingkum hirankha, achon thang ini athā hāngrokula, 50 years anniversary mayonna. Ini zingkum 50 rāsārailala, arui rāshungda ini khaniwui zingkum 50 rāsākharā hi atam kashi khamang thāda thei. Varivarana lumshanda hirankha rāsangsak haira, mai okpai, okkapai mirin mihaira, thālala iniwui vanga atam kashi khamang thāda theida leifeiwo. Hi leikashiwui pangshapna da khui. Yes. Awo anya yi, nani hi khipāna khipāli leishimeirokda theida, awona ayili leishimei ka ayina awoli leishimei. Hāngyangla ana ina kajiva chi nani hāngcho. Chi ina hāngka ina jira. Kha ayi chi mayāla awona leishimei ka nana leishimei. Ya, da, kachangkhat eina hāngsei si kajiva, okathui hili iwui vang kahara sāki kaji hili langmeida phākhamei maleimana da kapang kakhuida chang. Chaokida ina leishimeida ya, okay, leishira yo. Okay, chiakha thākha khipāna sāshimeile. Ai, sākashipa chiva, aina i maning ko. Ina hithākahai ko, ana hithākahai ko. Oh. Sākashipava ina sāshimei sā. Kha leishiva, leishen sāshina. Iva sākashipa hi. Iwui sākashipa hiva, apong akhali ini khaniwui sākashi jiakha naongarālila ipāna khararmei. Ava naongarālila kakharar maleima. Ot katongali. Kala thāda khikha shimkhur ot akha akha hi thāda ungshung vai sāhaosei kaji tharanli, nashāva nana phāmalo, nana sāmalo, horkasang chi, chi awuili khalei. Chi awui pangshap akhala maleilui kaji. Tolop ana zā. Lagala ot phāra hithāra chilala ana masā. Okay, okay. Chithāyo. Naniwui role si tangkhai rip, matalai eina sākahaina. Alright, ningshire. Ara ina, achon eina mailila hāngngai rimkapta, achon nu theikhuili. Aruihon hi ithumwui khanuithotbing hi leikashi preigaharwui alungli leishi khangarok hi vālāk eina theiwo. Athang ina teomeikha mention sākahai thāda, khakaikhali, o imi kain kathei example ithum ot sāngarumsālala, tantak vāngarumsālala, preigahar mang shokzatla thei chi. Example ina akha kathei hi, hiliva chām thei, khakhaliva kha church kathā eina tangda hila preigahar mang shokpam chi. Shongpreinao, shongmayarnao khaihai mong eina, ina iwui leishi chi khavāt thāda thei chi ko, phazā khangarumli rāna akha leishingaroklāk eina, kathei couple li chang mathei chi. Laga leishida hāngkhangarok hila, katheila pakla leishida hāngngarok kaji hi khayaklāk eina theingarok china wo. Ithum society na ka, khani chiwui maleishi khangarok ka. Kha ithum hi yaron ngalā atam mangli leishi, yaron ngalā leishi, atam mangli leishi ka preigahar sākahailiva maleishingarokthu chila. I, arui situation li kaji eina ithumwui apam hili leikashi hi preigaharwui alungli kayākha kannā do, hina leikashina achang awui eina ina teomeikha hāngngaira kha nu theikhuili. Leikashi hina khi mamei ithumwui struggles leida khalei, kathāda leili, kala chili kathāda leikashi hina ngachonmi khala yang, kayākha kannā khala yang chi kha theingai. Chi ili hānglu jiakhava, thāda iwui experience a, yeah, thikhuda yo. Ili nganuikhamei jaorale. Ina ngasotnao, naoshinaobingli, na khiwuivang ali vākhalei do da, thāda, aniwui mirin chi yangakha ina makavena atam sāra, na khiwuivang ina ali vākhalei khala jiakha, da okathuili zam makhamangmi, mayarnao masamphang, ar maleimana ara ani, thāda ili kahāng chi, John, zam mangserra, kateoteowa thāda mangserra, da chiwui vangva mai masāmana, thāda chiwui vangva vākhaleina. Or maningakha, a hi thāda ot sāhaida, thāda ina sākhuishapra da ina vākhaleina. Da ngahānkakā leiya jila. Da chieina ina kaphaning atam sāranva, a hi, mayarpa chili kachangkhat leishida khavā maningla, kha awui otpampa chili leishilaga vāhaiakhava, makashoi chiva, thāda thangmathang kava kaiphungra chiva hi iva hāngngai. Jiakha, wuklung eina leikashi maningla va awui pheisā chili, or awui lan chili leishilaga khavā tangla va chiva. Jiakha chieina mayarpala, thāda awui acham aram mayanglākla thāda aniva, yaron ngalā sāda leilaga va, amik eina yangkhaleo thāda chakngaroklaga leishi langva kapaida, da chithālaga ungshungkahai mila leiya. Arui thāda kasāngkha maleishila, da khikha matheingarokla ungshungkahai yaron ngalā kachungkha leimapam ko. Chieina, chithā chi chungmeikharda shokkahai hi chiwui vangla paida khuiya iwui ningliva. Thāda ina arui iwui, ina ngasoda khalei hi, achon hirāmangna ili ngasoda khalei hi, iwui thola angla makazangna i hi. Achon hirā, achon hirā jiakha athum kaikhava arui ina kahāng thāda, mathālāk eina leishilaga, ungshunglaga, thāda tacham darang eina okthuida khaleiya preikharla leipapamei kha arui thāda lanli yanglaga, thāda first sighted leishihailaga, thāda ungshunghailaga, pānghai kachungkha leiva. Chieina ina chitheikhuiya kajina. Chieina ithumli Bible na First Corinthians wui chapter 13 na de, chili, "Love is not self-seeking" jide. Leikashi hiva khalattawui mang maphāmana, yaorli zan Tangkhul eina va, self-seeking. Ta arui nana hāngda khalei point chili, ithum aruihonwui, thāda khanuithot yaorli zan. Mayar ngalā ruisā kaphā hili, thāda i khalattawui phaninglaga kaphā tarākha leiwo. Ali ungshungsi i ringphāhaora. Ali ungshunghaiakha i hi, iwui ili hi samphangra hi. Kaji expectation eina, ina ngalāva pa chili kakhui atam chān, mayara pa chili kakhui atam chān. Iwui own tongzāwui shong vāhaida ve. Ta self-seeking sālaga kavā atam chān, arama, thāda ruisā chi mapongra kaji hi. Thāda iva chieina kharāna wo. Kachungkhana ai ala tolop zāda lei. Ashiya mirin ringphai. Ali iva, ifuva ni chi i ringphāra. Kajiwui expectation hina kavā kachungkha leiwo ta hi self-seeking kasā hi maleimana kala. Ithumwui hido aruihonwui ruisā thāda lathang, Sorinthanna hānglaga. Thāda maleishi khangarok thāda shim, ungshungkahaiwui thili leida khalei hi, preikhar maleishi khangarok, kala kakai tarākha leida lei. Hi commitment makhalei, khido, ruisā hi kachungkha leida leiwo, ithum Tangkhul society athang, Ojā Ringkahaonala teokha mention sāi thāda. Ta commitment makhalei, commitment da ve apongli leikashi hiva. Chiakhava, ina ishipāvali leikashi hi, a phānaida, azam awuili khamathā good qualities mang haoda, a hi perfect sāhaida ina ali leikashi maningmana. Kala ana ili, i hi kaphā mang haida, i hi quality khamathā mang haoda ana chi, chiwui eina leikashi maning, iwuili khangazan khavāt kachungkha leisāra. Thālala commitment kaji hiva, ana azam phākhamang i leishira, ana mathākhamang i leishira, ana leishikhamang i leishira kajipa chili commitment maningsāna. Ithum commitment kaji hi khamatai, chieina ithum shakzāli, ithum commitment mingarokda khalei chiwui vangda, "Yes, I do, I do." Ma ina chithāra, chithā commitment mida khalei hi, commitment kaikhai ithum couples kachungkha leida lei. Commitment hi china. Nana phālala, nana shilala, iva leishira kajina da ve commitment hi. Na phākhamang leishira kajipa maningsāna. Nana shilala, nana phālala, nawui khavāt kachungkha leisālala, nawui khamathā kachungkha leisālala, ina nali leishi commitment hi khavāt hi, hi khamathā factor akhana. Majoi, preikharwui alungli communication hi kayākha important sāto? Preikharwui alungli kayākha leishingaroklala, or shimākli pamsālala, kashok kazang ringphā ringkashi share masāngarokakha, hinala issue akha sā thāda theiwo. Kayākha important sākhala, ina athang kahāng thāda, ot kateokha kasā chilila acknowledge sākhami. Athang, achon, nawui qualities bing, na hāngda khalei sāda khanganā mangli ithumla ringphaiwo. Da chi, preivana, gaharana, as na mathālei ko, aja na ngalāngthānlei ko, na mayarthānlei ko, as aja nana sheba sākhami ningshina ko, aja nawui han hāngkhami shaiphānai vai. Ada compliment mikhangarok, yang kala leishinaiya da hāngkhangarok hi kayākha important sākhala? Or, as aja nawui hi maphāthura, hithā sākha maphāmeira, khamathā eina. Aja nawui chithāda tui tui chi i maningchāngdam ko. Nana hithāda khamathā hāngkha thāra, maringphā khangarokla hāngkhangarok hi, nawui vang kayākha important sākhala? Ai, preikharliva communication va hiva important sālāka. Ithum communication break leihaiakha, chi kashap eina tangda ithum communication chi kathāda leikhavai sāsi kajipa hi number one priority sāphungra preikharli. Okay. Kasāngkha thāda, anala nurhar, inala nurhar, shingarokla kathāda mangahānlāklākla pamthuiakha thāda ithum hi, thāda tāngarok thuihaowa jidala. Kala, okay, chakshi khameila, thāda vaithuihaowa. Okay. Ini preikhar hi, aruila thāda khar khangarok, ngama khangarok, va khamam ning thang ngavai, shi khangarok ngavai. Khipā yuikhala, mo kha. Ai, vat kha. Ali yung sap sap chi. Okay, okay. Alala. Ini shingarok haisālala, ungahānkakhui. Right, kajipa hi important sālāk jidala ve. Chi maningna ai, ana ngahānranu, ana ngahānranu kajipa hi, hili ego va chi. Ithum ego va jang, jang. Okay. Chi, ini khaniva, malung hi ana kasāshimeiwo. Ivakla, ivakla, china yin lei. Okay. China thāda khar khangarok, thāda ini khani khar khangarok, ngama khangarok, preikhar hiva, iva leisāra, thāda pi, ya. Mai, kaikhana teomeida leisāra, chungmeida leisāra kha. Iniva, hāngsi jiakhava aruihon ma, ini khani shimpanda zingkum 16 kahaira. Thāda aruihonda, khar khangarok, kala shi khangarok hi rare sāmei jiriva. Oh. Thāda tangmei jira ra kharewui eina yangakha. Ini ungshungda thar, kala pingpang shapda khalei atam chili, Thung thung pang pang mei wo thāda, tuila zang chithāhaokida ithum passion la maleimei. Khikha ithum malungla sāshim papam thāda khanuithotbing. Thāda chiwui atamli marmei. Kala ini va shimpan kahaina makhaman leishida leilei kala tarākha ringngarok kahaina wo ini. Thāda leishida lei, ina thang chieina first li leikashi hi va, akha eina akha phaptākhangarokna hi khipākhala, i khipākhala theikhangarok hi. Hiwui lungli leida khalei connection va hi leikashina jilei da ina thang kahāng chi chiwui vangna. Ini khani rida, ini leishida leilei kala ini khani tarākha shida shingarok, kida khararngarok, makhangarok vai kha thālalai, awui wuklung china. Teomeikha theihaokida jolei, ana ili i khipākhala chi theihaokida, thāda always ini khani, thāda ngachamhai, ngachamhai kaji hi lei da. Ithum thāda ma important sālāka communication zang kala thāda, preivana khamathā kasā atam tharan, ina chi ignore sākahai masāla thāda, compliment sākhami. Iwui khamathā chi compliment sākhami kala, right, mayarnaobing hi va, thāda yaruiwui mangāli, preiva ngarāna praise sā hi ningchāng, thāda mayarnaobing va. Thāda, oh, hi important sālāka. Preiva ngarā kaikha thāda awui ngasotnao wui mangāli thāda akharali thāda kakharar, kachei, yeah, yeah, thāda weakness thāda khamatui vāli hi, mayarnaobing malung thung chingvai thāda hi thāda preiva ngarā or thāda akharali thāda phaptākhangarok understanding hi important sālāka da khui preiva. Shuar ja ma inla kachungkha thei wo. Preigaharbing kaikha hi ngasotnaowui mangāli ranu, yaruiwui mangāli ranu, ai preivana kasā pamlo, example. Na tui mamatuilo, preinao, shanaona na khi hāngsangvai leida kajiwui ja, na hi sāhaolo, or arui preiva ngarāna gaharnao, gaharabingli, yes, kachungkha hi maleishi khangarokbingli rākashok lei kashok hi, katheili, ya ngasotnao zatsā ranu, yaruili program li zatsā ranu, gaharna thangtonglo, o chi kichim sārang hi hi, thāda vao khangarokbing mangālila o chi nganāshilāka. And sākashiwui first va ala khuira da hānghaira. Leikashi hi nani khipāna leishimeingarok lei? Ai, ina leishimei ya. Ya, la chon che. Ai, thang chiva je. Ai, shi shi. Okay, okay. Ina akha ngaokai. Ini va ina ngasangsangvai ya, ali. O sir, ajiwui okthot hili maningla. After ini thi 1000 years Jishuna mungluira da hānglo, Bible li. Chieina, chiva chili rāsamkaphung sāsi je phāmeikharei sir. Arui ini just okpaimeikapta thāda ini okthuingarumki ji aniu thāda 50 years. Yang, thāda ini arui okthuivākha zingkum hangphangā mang okthuili okthui ji hi iwui vang va. Shinaiya, chieina 1000 years pa chili ini samphangsi je phāmeira yang iwui nali leishinaiya, yeah, ina kahāng romantic sir li. Sā ya, vai. Kaji kahānglāk kaji. Mai, mai, mai. Na chon na sir, sir da ho je leishilāk jila. Leishilāk eina theikha. Mai, mai. Okay, ina kashāli, arui, yes, athang awui eina hi, ani hi 13 years gap lei jin wa. Nani hi, achonna 3 years rarmei da shai. Chieina, aruihon khanuithotwuili, yes, mayarnana nganuimei, shanaona rarmei chi shimpan kathei. Shanaobing nganuimei kharlaga mayarna rarmei khar jilala age gap hiwui problems, issues, mi kachungkhana face sāda khaleila thādala thei. Kha kaikhanava, age does not matter. Age is just a number. Age a number mang mane. Kha mi khani chi relationship li khaleina dala hāngpapamei. Naniwui alungli, achonnana rarkhameiwui, or ameina nganuikhameiwui issue, china issue sālaga khalei maleisāra do? Iniwuili maleimana chiva. Maleimana. Leikashi nangtaimeiya. Khamiwui vang lei ko chiva jing. Okay, thei. Okay. Chi khi nang sāsāra do? Ai, khalei thāda hi. Leilāka chi. Hi thāda minala phunga jira ve thāda katongkha ithumna generalize masāpaimana da khui. Right, right. Okay, thāda okay. Chikum rarmei kharhaoda ani khani va mazangrokmara kajila thāda mahāngpaimana. Chang kala thāda ani khani thola sāhaoda ani khani leishingarok shonlo jila malei thāda hi minala phunga. Thāda ani khani chākhangarokwui tungli thāda. Okay. Lei, leikashi nangtaimei. Leikashi. Zingkum pali va. Ma, chi thāda. Okay, okay. Awui eina yiva kathā. Awona vākhao hili tharāda sha lishing pan ni jila. Awona 30 kahaira, 13 years gap leiakha shim kapan hili. Zingkum hina factor akha sāda naniwui leishim taisangkhamei ranu, or makachā kathā hi maleikhala yang kajila, katheng ayila teokha mai lemsāmarawe, nganuilaga. Mai khalem kapai maningmana. Okay. Mai khalem kapai maningmana. Aruiwui awowui ameina kahāng thāda, ishi shāmeina kahāng thāda, rarmei kharhaida hao khanangnare, chotnare jila. Chithākhamei, iwui ni inala theivaiye. Ina, iwui tholanaobingna, iya nganuihaokida, iwui tholanaobing mafāthuirangla. Chihaokida ina nao akha khani pharāhailala. Ya, sai tao aja hithāda picnic vāsei chi i ngakei majimdai. I amei haoli ngahānfukei jidai. Oh. Laga ali ngahānlaga ana iwui kaphaning theiye jila. Nganuimeiya da theihaokida ai vāla khaleilu jo ji. Awui service sāsā sālala i picnic vāzatdai jila. Iwui ngasotnaobing, tholanaobing chili ngarumdai ya. Da chi khararnao a chi chotre kaji i maphaningpamana wo. Kha ana ili leikashi chi manga eina ili huimida, ili chithāda ningkhān sākhangasak. Ina nganuimeihaowa, jihaokida ipāna ali mai khalem. Chi chithāda kharā chi leikashi pangshap eina vāhaowa mo. Chithāda mailem lāk eina okthuivākahaina wo iwui mirin chi. Okay. Aja hithāda rarkahai atam hili mei, mikumo akha sāda rarmei kachang haokida, kashok kazangli katung kakānli ara khararnao akha sāda chotmeiya. Thāsālala, phāla chila hi iwui gaharana chang. Phāla chila iwui avāva agahara akha sāda okthuimei jihaokida. Ana kayākha ara ot mangāli ana ngazanmeira. Ina yangleimeira, ila phaptālaga chithāda okthuingarumda khaleiwui alungli. Leikashiwui pangshap chieina thāda. Ana hi sāngasakngaiya chi i ungkai machingai. Ana petli, thāda phasā khangazan atam sāthuihaokida, kakhanang kakazā kateokha rākazā tharanli a chotna, chottheina dei. Kaji tharanli, ya, ili hithā ngasakngaiya, i hithāngai, i ungkai machingailākmana. Ot katongali a rarmeiya, a ngazanmeiya, ara yang a pangshap maleimeimana. Ina nganuida khalei atamli a pangshap leishap sāhaokida ana ili lungshana ya. Aja awui khangazan atamli i lungshan phungki kaji atamna wo. Kaji hi i chithāda phankhui ko. Kaji preigahar kasāwui lungli leikashi kaji hina khamataiya kasāya. Aruila khanuithotbingli ithum khongnaili sai katongkhali ranu, ngasotnao ngasokazatli ranu, thāda, ithumwui tanta ringmeili ranu. Preigahar makachāwui apong kachungkha shai. Maleishi khangarok kachungkha shai. Naongarā kachungchung naowa. Laga maleishi khangarokwui khararchan kashā chi ithum ningsāzana dei. Ningsāzana kaji pa naongarāna khi tamkhuirak lei kajina. Naongarāna akhana machik thā tamkhuipaishina da chik thāla pukhanang vāya wo iva. Then, ina athang kahāng thāda nashāwui ningli zingkum 50 kashunghaira, thāsālala shina free da khuida khaleina wo. Mirin chi chang preigaharwui aman kasak hi. Preigaharwui aman kasak hi kayākha preigahar sālaga leikashiwui lungli rākasā hi zingkum 50 kashunghaira ini thālala aruila shina da khui. Varivarana lungshanmiakha atam chi karan kakhalei, kashap eina tangda kachot kachāng chonrok ko okthuivāra kaji pa chi iniwui, awuili ranu, iwuili ranu, ningrin chi leikha. Chithāranu ya, i ya. Chithāranu. Ithumla seihā sāming chonra. Chithāra. Oh, no, wa, kathā khalei zingkum 10 ithumna rarmeilaga, chi rarkhamei chi sālala thāda chat chiva teenage sāfai chila nganuilai leisāfa. Yan chithāda, no, preivā sāda khuikha nani kum khai chilina hiwui, zingkumwui gap pa hina issue leikha, china leishi mataikhamei kathā samphangkha, kathā khalei chila kha hāngmilu cho. Arui ana hānghaola, chi papamli, ina rarmeihaokida, ana iwui kaphaning kashung chaoda masānmiralākmara kaji hi i khui ningli. Okay. Chieina ana apong akhali nganuihaida masāmikharala ngavāsai. Da ngavālala ina chili mankha machimimana. Maram pava a nganuithu. A kaphaning makashungnana. A chi maninglala ana achi rāshungda ili otram ngathārāmi kahai hi, i khararnao akhana jihaida ili khayāshilāk. Okay, okay. O khayāshilāk. Da ana chiyākha khayāshilaga ina na da hāngki kaji i, iwui mathao maleimada la khui. Oh. Maram pava i khimankha. Ili hiyākha leishida sāmilaga ina, ali khi matang eina, khikha rākhala chi machilaga chi. Aruina tui chi leishilākda lei. Hāngkashok lei. Mahāngshokngaimana. O mahāngshokngaimana. Kha achi rāshungda ana ili otram ngathāmida, sheba sāmida lo. Ivang kasā phangli ningshi kaji hāng. Oh, okay, okay. Ringphai, arui nashi matili khararchan sākha ithumva. Lairik nashi mati khararchan hi kapingaire. Arui mi kachungkhana yangpāngaina rai sā kapishok sila. Awui thaosai, arui ishi mati hi kupsangpai sāhaora chieina hina khanao sāda. Arui leida khalei, matailāk eina yaron ngalābing hili. Leikashi hi khikhala, kathāda leishi ngasakngai kajiwui base sālaga kala preigathar leida khaleibing hili, athumwui leikashi kathākha mapung phāmeira kaji chili base sālaga, khanaowa sāda closing remark sāda, awo nana hāngmihaolu, laga ishi ava khuimamānsa. Ya, athei ina, hunakhala hānghaola, khanuithotbingli hithāda hāngngai. Aja ithum rasa kaphā hili, paina phāi. Chi khamachi maleilākla, ini rasara kajiwui shong. Phāyuihaowa. I aja ishi khanuithotnaobing hi. Iwui mirinli khi rāshokra khala. Inina leishilaga ungshung tharan, iniwui tungli Varena khi somira khala. Inina makaphā sākha inili khi kashok rāra khala. Kachi maphaninglākla rāsā kahai, rāsāda khalei kachungkha zangda lei. Chieina i hi masāngaimanina, aja khanuithotbingli hithāda pongai kaji. Rāsā kaphā tharan, rimeithuida nana rāsā phāra da nganingkakā tharan, na Vareli polu. Vareli seihā sālu. Vareli ngakaolu. Varewui khamayā khuilaga rāsā sālu. Chithākha na shimkhur chingri haoda, na chingrida, shimkhurli ringphāra. Chi maningla kasā khavāwui khamayā mazangla, iwui mikwui kapen, iwui kaphaningwui kapen chieina i ungshungda, i rāsāra jihaikha, china kalikhala shimkhur chingri haoki kaji maningmana. Chieina nathum chi ma, rāsā phāra, i arui phāranhaira, i rāsāranhaira, shanaorana mayarana. Seihā sākazanglaga, i rāsā chi kachikla athang atamnaola. Rāsā kaphā tharan, Vareli, ili kapangkhuimilu. Kachikla ili mirin sāki kajipa chi. Da, seihā pokhui heilāk eina pokhuilaga, ngakumlu, rāsālu, rāsā phālu. Chithākha nawui mirin ringphāra kaji. Aja khanuithotbingli i hāngngai. Nathum kapaipai eina i theikhui khayoda, ya, ina leishi, tongkhui khui papa machialu, kaji chi hāngngai. Okay, okay. Ningshira, message thālāk kahai mihaira, ngaraikicha, ayi nanala message chi khamilu. Iva hithāda hāngngaiya, aruihonwui khanuithotbingli, kachipava, aruihonwui khanuithotbingwui shimpan rampan, apong kachungkhali, mai, thāda party zatlaga samkaphang chieina ungshung kahai. Kachikathā meeting khavāli samphanglaga kajakhava Vareshiwui meeting kachi shongpa ranu, akha akha ranu, thāda, sports chili leiya da vālaga theikhui ngaroklaga ngalāngda ungshung kahai. Kachikathā hina, ajawui thotli, aruihonwui thot hili, mikli chara tālaga, shimpan da khalei, khananglaga ava avāwui shongla chara tākhangasak, naongarā kachungkha, naomayara kachungkha, naongalāva kachungkha hikathā mirinli ringda lei. Iwui theikhuiliva chikathā eina maleingasakngaila, rimeithuida athang awona kahāng thāda, kasā khavā chili ringda, theingasaklaga, kala kasā khavā chili rāsā phāuka kaji tharanli, iwui mirinwui vang khipākhala chang kasā khavāwui khamayā chida phāngasak khangai chi akha. Kakhaneli, aruihonwui thot hi reikasang atamna. Shanvai chonvai apongli kachungkha kashunghaira. Ithum khararnao thotnavala mayangkhangaiwui apong eina kachungkha shichinda lei. Kha shanvai chonvai einala Varivarali tekmatei ngasak khavai. Kala kashak kazā kazā chieina Varivarali tekmatei ngasak khavai sālu kaji Bible li kahāng kahai thāda. Ajawui atam, ajawui thot hili leikashi khalei hi eina kasā khavāwui mangāli, na eina i leikashi, na eina i ungshungki kaji hi, rida kasā khavāli theilaga ungshungsa kajiwui chikathā yaron ngalā kachungkha shokngasakngaina iwui theikhuiliva. Kala mai atam hi yangakha mi kachungkha thot ithumwui thot hiliva yangakha, arui ithumwui thotliva thāda sārāki kaji, okthuirāki kaji rāhaira, aja nathumwui thot, khanuithotwui alung hili kakhanang ringkashi, kachot kachāng hi chungkhamei thāda theiya, kachiwui vang khala kajipava thangkhamei reikasang atamna, atam hili, ayur chatchat khuishok ngaroklaga, aja shimpanlala mapantheila, kakashungawui mirinla makakashung i kathāwui mirinbing china kakashung mirin sāki kajiwui vang eina, naongarāli chot khangasak thāda, khanang khangasak thāda kachungkha khaleila theiya wo. Chieina chikathā maningla, kha ngazan khangazan china khangazanwui athishurda, kapanga chinala khaleiya chinala khaleiwui athishurda okthui, okathui hi Varivarali theilaga okthui sāsi kajiva Kala preigahar sāsāsi kajiva, Varivarāwui ningyāng khaungwui lungli okathui mirin ngasāra kaji hi hāngngaina ko. Okay, okay. Ningshirāya. Kathum sāra achon nana rimeolu, amei join na kupsangmiranu, chieina. Khanaowa closing remark wui same message yaron ngalā eina, aruihon preigaharnao, preigaharbingli. Hāngkhangai chi. Thāda iwui experience hāngkahai, yes, yo. Achiva. Ili hānglu jiakha, arui kahāng thāda. Ithum hi ngalānao sāda leilaga thāda zingkum makhum kathā phangāwui alung hili thāda ngalānao sāda. Sangkhameiva akha ling solaga pamki kaji sāhaokada, iwui vangva thāda iwui experience athishurda iva. Nganuilakha eina ina chiwui vang seihā sāya, i hi zingkum 10 kashungda ina Varivarāli iwui akharawui vang. Kaphā Varivarāna ili kathei akha milu kaji hi ina 10 years Varivarāli seihā sāi. Da chieina Varivarāli seihā kasā chi Varivarāna ngahānkāmida, i a khipākhala matheimana, hāngsei jiakhava, kashāng kachamli yangsei jihaoni shikja, ili i chāmmei jiakha a chāmmei iniva. Chāmthuithuiya iniva, kha thālala, Varivarāna lumashanmida thāda, leikashi chiwui alungli ini build up sāmamānlaga, arui iniva, ini deserve masāmana, arui inina ringda khalei mirin hi. Kha Varivarāna inili chāda ringsakai. Chiwui vang eina shokrāda khalei khanuithotbing hili ina hāngkhangai pava. Sangkhameiya mirin chi akharali ringsolaga okthuiyi kaji sāhaokada athumli, akhara kakapang atam tharan Varivarāli horsanglaga phāngasakngai iva. Kachichāwui thāda i ali ningchāngngaira, o iwui akhara chi hi pai leira da i khi masālāng ko. Kha ina Varivarāli seihā sā atam, Varivarāna best chi ili milu, kha iwui wuklung Varivarāna theihaokada, Varivarāna nawui vangva hi phāmeikappai kaji chi Varivarāna iwui vang ngarānmi. Chiwui vang ya arui rāshungda, ina phuthui eina huka chiwui rāshungda i kharawui vang i Varivarāli ningshishonna. Chithāda okthuishapra, langmeida, ina hili athāda add akha sāhaokai. Ithum apreiva ngarā hi, ava sālaga i aniva leidai. Aniva akha leiya. Chieina okathuili aniva eina arihaowui makazā hila 90% na ili hānglu jiakha thāda shāngarokda khalei hi, hithāda kachungkha shāya. Mai, iwui makakashungla leiya, ishāniwui makakashungla leiya, marakhali thāda misunderstand sāhaida, yo, ishāniwui chiya ili mai kakhu, o sir ili chithāya, da ina ungkhang atamla ngavaiya. Chi kha thālala, joina ili leishihaida, iwui vangva khikha maningsā chi, ishānina sākashi, ishānina thāda ili makhaning hāngsālala, joiwui leishi china iwui vangva mapheomang changmana kajina yang, leikashi china ili thāda cover sāmihaoda. Khikha thāda kachungkha rāsālala, joina ili leishimihaiakhava, katonga chili i thāda cover up sāshappai. Chithā sāda, shokrāda khaleiya nao, khanuithotbingli, nana shim pānura kaji atam tharan, seihā sālaga pān, thāda pānngasakngaina haida, chi hāngngai yang, seihā sāngasaklaga Varivarāna best na da khamiva chi, thāda nawui vangla best sāsālākra ko kajiva i hāngngai thāda. Okay, ningshira John. Nao sāda mai join la ngarai kaja message youth bing, khanuithotbing eina preigaharnao, just yaron ngalā eina, aruihon preigaharnao sāda khaleibingli message, okay, khamina. Rimeikapta, iva thāda hāngngai khanuithotbingli chang. Nana mathālāk eina theikahai chang, mi chi, chili na rusi sā chi phāmei. Athang anina haophokli kahāngli zangva, awui chi, ithum shepshi tuina va love at first sight kajina va. Thāda sports li samphang khangalāngda, thāda rusi kasā chi thā chi, thāda love at first sight kajina chi. Thāda chikathā chi masālaga, nana mathālāk eina ngasovālaga, ngasotnao sālaga, mathālāk eina hi khipākhala kaji, theingaroklaga, ungshungpa chi, chi phāmeithui, hāngda khaleiva va, marry your best friend kajina. Da ila, arui ina ungshungda khalei, ili hāngda iwui, thāda, best friend ungshung kathāna, wangla chang, then hi regret masāmana, kajipa chi hāngngai. Kala kakhaneli, khi to ithumwui chastity yaola chang. Nawui chastity kala nawui purity. Hāngda khaleiva va nawui virginity. Hipa hi na mathālāk eina kila maintain sāi, darkar sāi da iwui khui. Aruihon shimpan, thāda rot maratta khalei, preigaharnao khonzarda khalei hi number one cause hi ngasāda lei. Kajipa va, shanaopa china, mayarpa china, rida lei, tarākha leisāhaida, o, thāda ani khani rida, thāda akhon shokhai, leikahai vang eina, kala chi, rusi sākahaiwui thiliva, ara chiwui shokmamānlaga, khon kazar, kachungkha lei. Nana, Khanuithot akha sāda nana nawui nakharali best mikapaiya gift hi your virginity na da hānghai. Nana nakharali, nawui apreivali, nana best gift mikapai, paisa yākha khuikhaung chi maningmana, lan yākha khuikhaung china maningmana, kha the best gift for your husband, for your wife is your chastity, your purity kajipa hi, i aruihon khanuithotli chi hāngngailāka. Chi malei kaji atam tharan problem chi root cause pa chi china khamataiya sāda lei kho ithumwui. Hila lei kakhaneli honesty pa hi darkar sānada lei. Aruihon thāda leishinao leida khaleibing nathumli suggest sāngai. Ning kathar maleikhangarok, leishingarokda leilakhava mahāngshokngarok, maphongshokngaroklaga, aramva ungshungkahaiwui thili, theimaman chieina, nawui chakshi chi, iwui chakshi chi, theimaman chieina chili, khon kazār kaji shokna. Leishida leilakha, khikhala, ning katharwui tui mahāngshok kachungkha ngavai. Ta chi naoda, thāda preikhar khon zārkhavai ngasai kajipa hi, i, chipa chi khanuithotbingli hāngngaiya. Chieina, hāngkhaiva kachungkha lei jino, kathālala thāda khamataiyava ithumwui, kito, khanuithotbingli, thāda ithum chi number one eina number two sāda chi khani chi thāda hāngngai. Okay. Okay, ningshire. Awui eina i, achon eina mai, nashi matili aja show hili, episode hili invite kasā, i regret masāmana. Worth sānada lei. Valuable sālāk kahai, khamathā tui leikashi tui kachungkha share sākhami vang ningshinai, ringphānai, nashi mati kathā, preigahar chungmei shokranu, chungmei leiranu, chi chi iva, wish sāngai lei, hope la lei, aja ithum viewers bingna, nashi matiwui khararchan khanganaina, leishi khangarok mataisangmeira kajila shitkasang kachihān lei, awui ayi nanila okpaimeiranu, naniwui leishi mataisangmeiranu, aruila hina shapkahai maningmana, leishimeikharda leivāranu, naniwui next anniversary mayonluisei. Chithā. Yang, chungkha vang inspiration kasāda leiya. Chihaokida, naniwui leishi khangarokla mataisangmeilaga, okpai mirin okthuiranu, hithāda ithum episode ngarumluikhavai sāsei. Hithā. Mathāli, achon eina maila, khanuithotwui alungli, chungkha inspiration kasāda lei, naninla, naniwui experience share sāmilaga, ithum khanuithotbingli, kachungkha hāngchitheira. Tamkhui shikhui kapai mangda lei, naniwui leishila mataisangmeiranu, hithāda preigaharwui makachā maringphā kachungkha leisai sālala, naniwui leishingarokda khalei chi theilaga, mi kachungkhanala as ani thākhangai yang kaji chi, ani thāda leishingarok khangai yang kaji chi, chungmei shokranu, ningshi, nathum, ningshi, mati sāda khalei vāda khalei katongkhala Varivarana zangmida somiranu, ningshi. Aja nashi matina rākazang hiwuili, ningshi azak sāda, kala aja Valentine's Day sāda leishi azak sāda, otna katena akha mingai. Hi hi, hithāda, unghaimilaga phaningungmivailu, nathumwui leishi khangarokda kachungkhala samphangarok hairara kasālala, ina, ishi team na, nashi matili, leikashi azak sāda, teokha mingai hi leikashi eina, kakhuimilu, teonaida lam phaningmialu. Ina hi mika. Bouquet na katena manga, kasālala, hili, kahung hina, leikashi kachitheina. Aja hi Valentine's Day sāhaokida, leikashi kachitheina, white pa hina, wrap sākahai hina, ning tharlāk eina, with pure heart, leishi, wuklung ning tongtingda leishina kajiwui azak kachitheina sāda, mika kaji sāna. Eina aja hi ishiwuili, rarmeithui chi awo sāhaokida, awoli mihaora ina. Awona hi kakhuimilu, shire, chili, ayili mihaora. Ayili. Chao ningshinara ko, kakathuma sāda, ladies first jinda, achonli mihaora shongmana, aja sāhaokida. Chao, chao, laga, awuila mihaora. Chao, mayarnaobingla, chao, ningshi, ningshi, ningshinaira. Chao, chao, ningshi. Mayarnaobingla, awon hi deserve sāi ji. Shanaobing mangna expect sāi jiwa awon hi. Kha mayarnaobing awon sangmi ringphānai jiwa. Eina, ithum, aja hi, aish, mayarnaolila mira da ishila chi. Teomangla prepare sākahai sāna. Eina ithum nashi matiwui leishi chi, mi kachungkhawui vang inspiration ngasāranu, chi chi khanao sāda wish sāluishitda lei ko. Kala, aja, ishi episode yangmikahaiya yaruibing nathum katongkhalila kachungkha ningshire, aja ishi awui eina ayi amei eina achon ashi matiwui eina, ashi matiwui leishi khararchan, kala experience, ithumna kachungkha nganākhuira, athumwui opinions la kachungkha ithumna nganākhuira, khamathā tui kachungkha rāhāngmira, aja zimiksho hiya, leishi zimiksho sāhaokida, leishina witsa lei, ishiwui, ajawui episode hilila. Chieina kachungkha ringphāya, nathumna Valentine's Day mayonda khalei ringphāmeiranu kaji chila wish sāngaida lei ko, aja awui eina i, Meijo eina Achon Hirana rāmatuimi kahai hi ithumwui mirinli ngachei kapaiya kachungkha ngasāda lei, khamataiyabing chiya leikashi pangshapna da hāngda lei ko, leikashi khaleiya, leikashi kazanga mi phāva ngasāsa, ithum yaron ngalaoli ranu, ithum preigaharwui alungli ranu, leikashi hi leilāksa, leikashi khalei chitharan issue kachungkha solve sāda lei, issue maleimara, issue hi minimize sāda lei, communication hi leingaroksa jida lei ko, leishi kaji hāngngaroksa, makhamathā khalei chila khamathā eina hāngngaroklaga chākhui khavai chi sāsa, ithum hi ning kathar hi darkar sāi jida lei, ning tharngaroklaga ithumwui kashok kazang hi chitheingarok khavai preigahar yaron ngalā ngamung shākhavai maleimana da shānkhuida leiya, china kachungkha minimize sāmira, chiwui eina ithumwui alungli leikashi chi machathailākasa, yaron ngalābingla athang amei Joyna mathālāk eina hāngngaida lei. The best gift ithumna mingarok khavai ithumwui chastity hina jida lei, ithum chi maintain sālaga ithumwui mirinli preigahar akshida sākida leida khalei ithum best gift chi mingarok khavai sāsa, ithumwui preigaharwui alungli aja ina khamathā akha hāngngai pānava, ithum yaron ngalābingwui mang maningmana zimiksho hi, ithum leikashiwui zimiksho da mayonda khalei. Of course, thang chida leishingarokra, kha matailāk eina aja special sālāk mayonda khalei preigahar vangla. Preigaharbing nathum yaron ngalā sālaga leikashi chili mataimeikhada preigahar sākahaiwui chili leishingaroklu. Nathumwui naongarābingna ithumbing hina yanglaga ava avāwui leikashi chi theilaga khamathā leikashi chi ithumlila tāngasaklu, ithumla khamathā chi shikhuikahai ava avā maleishingarok akhava ithum naongarābingnala leikashi hi mikteila kathāda mitheiura yang. Shim hina ithumwui first worship na, hili ithumwui khamathā katonga, zakkashi katonga shok china, chiwui eina shim hili khamathā chi, leikashi chi shok khavai sāsa, kala leikashi ithum hi mayāsangngasaksa. Ina aja zimiksho hi ava avāngarābing nathumli challenge akha sāngai, aja zimiksho hiya avavanla, avāvanla preigahar china ina nali leishi ko kaji chi hāngngaroksa. Aja zimiksho hi hāngngaroksa, chinala ithum leikashi mataisangngasakra kaji shānkhuilei. Ningshire, ithumwui leikashi hi mataisangngaroksa kaji khanaowa sāda hānglaga nathumli ningshiluishitda lei. Next episode li samphangserluishitsa.